بسم الله الرحمن الرحيم. 408-нчи гьадис. Къыямат гюн шу соравлар соралмай туруп ават да алмас деп айта. Бу гьадисни гелтире бизге Аби Барзат Надлата бин Убайдин ал-Асламий радияллагьу ангьу къал, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. Ла тазулу къадама абдин, къулну аягъы еринден тербенмес, гьатта юсъала ан умригьи фима афнагь. Оьзюгъар соралмай туруп, оьмюрюню гьакъындан не зат булан яшавун йиберди, оьтгерди. Ва ан илмигьи, оьзюгъар Аллагьу Таала берген илму булан, фима фаала фигьи, не этди шо илму булан? Уьйретдими, англатдымы, амал этдими оьзю? Ва ан малигьи мин айна иктасабагьу, оьзю жыйгъан малы, къайдан жыйдынг, гьалалдан, гьарамдан жыйдынгмы? Ва фима анфакъагьу, сонг да не затгъа харжладынг? Гьалалдан жыйсанг да не затгъа харжладынг? Гьарамдан жыйсанг да не затгъа харжладынг? Ва ан жисмигьи фима абла, чархынг не затгъа къолладынг, Аллагь берген чархынгны? Не зат булан чархынгны пайдасыз этдинг? Анашист болдунгму? Наркоман болдунгму? Бой без правилагъа чыгъып, ябушуп, чагын чыгъардынгмы къаркъарангны? Ит йимик ябуша туруп яшавда. Аллагь сагъа шону булан буюргъанмы? Шолар соралажакъ да. Бары да соралажакъ. Этеген амалларын Аллагь учун этдими? Гёземеллик учун этдими? Адамлар макътасын деп этдими? Шолай болду буса, азап болур. Шу гьадис бизин чакъыра Аллагьу Таала рази болагъан ёлгъа къаст этмеге, малны гьалал ёлдан къазанмагъа, яхшы ёллагъа дагъы да къазангъан сонг харжламагъа, Аллагьу Таала буюрагъан затлагъа, ва чархын гьарам затлардан сакъланмагъа, намазлагъа юрюв, Къуран охув, пайдалы илмуну уьйренмеге де чакъыра. Оьзю пайдаланып ва халкъгъа да пайда береген кюйде. Къыямат гюн соравлар болажакъ да англашылды. Яшав бир оюндур, бир мадрасадыр. Не зат болду буса, не зат сагъа гелди буса, бары да соралажакъ. Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу эсгере 409-нчу гьадис. بسم الله الرحمن الرحيم. 408-нчи гьадис. Къыямат гюн шу соравлар соралмай туруп ават да алмас деп айта. Бу гьадисни гелтире бизге Аби Барзат Надлата бин Убайдин ал-Асламий радияллагьу ангьу къал, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. Ла тазулу къадама абдин, къулну аягъы еринден тербенмес, гьатта юсъала ан умригьи фима афнагь. Оьзюгъар соралмай туруп, оьмюрюню гьакъындан не зат булан яшавун йиберди, оьтгерди. Ва ан